Di la tristi ripa di sta vita chi ammagara, tornu spissu a l'oasi di li me anni gerbi, p'arritruvari l'ammaciatu vecchiu gigghiu strittu tra petri cutuliati di n'ammuffata voria. Chi pena! Si tuttu chiddu chi l'occhi mei vardanu putissi addimurari e ristari vivu e spirlucenti comu lu vidu iu, lu gigghiu fussi ancora ciurutu, l'aria vivula e sbriusa. Ahi mia, lu taliari di l'esistenza è senza pietà, distaccatu, astuta li culuri di la biddizza e prestu ci duna la morti, e a la vardata umana non cunsenti accuglienza. Comu na petra non ascuta richiami e non teni cuntu di nenti, mancu di comu vidu iu li cosi.